Alors, aujourd'hui, Inch'Allah, donc nous allons voir le mode déconnecté. Donc, mode déconnecté pour créer une application client-serveur. Je vous ai dit qu'il y a 3 modes, le mode connecté, déconnecté et l'entity framework. Alors, le mode connecté, je connais le mode connecté, qu'est-ce qu'on faisait? Je n'ai connecté, qu'est-ce que ça veut dire connecté? Donc, on a le mode connecté. كندير واحد الكونيكسيون بين باز الدوني Oui. والفورم. Oui, vas-y, dis-moi. Je n'ai connecté. ديك زعما كتحل واحد الكونيكسيون ما بين الفورم والابليكاسيون ما بين باز الدوني والابليكاسيون. Je peux répéter s'il te plaît? كنحل واحد الكونيكسيون ما بين باز الدوني والابليكاسيون اللي زعما هي الفورم. كنحل une connexion ou le plus important, c'est-à-dire à chaque fois que كان بغي ندير une opération d'ajout, de modification, de suppression ou de recherche, je me connecte à la base de données وكناخذ la réponse et je me déconnecte. هذا هو le process. يعني دائما connecter la base de données à chaque besoin. شنو هما les besoins اللي عندنا؟ ajout, modification, suppression, recherche. شي اللي كندير على une base de données. فوق ما نبغي ندير un ajout, effectivement, je me connecte. J'exécute ma requête, je la réponse et je me déconnecte. Et rebelote. Je me connecte, j'exécute ma requête, je récupère la réponse et je me déconnecte. Donc, le schéma. Le schéma est le mode connecté. 1. Je me connecte. Oui. L'écran طالعش لينا. On n'est pas partagé. كانت غمشات. Ok. Alors, donc, je me connecte. J'exécute ma requête sur le serveur base de données. Je récupère la valeur. Si je suis dans une situation où il y a un retour. Et quand il y a des requêtes, il me fait le retour. L'ajout, la modification, la suppression, si je exécute mon query, il n'y a pas de retour. Donc, j'exécute ma requête, je récupère la valeur de retour et finalement, je me déconnecte. Pour la valeur de retour, je vais afficher la valeur de retour dans le formulaire. Normalement, c'est la valeur de retour dans le formulaire ou là dans l'interface. Les opérations, c'est des opérations back-end. Je dis back-end. Qu'est-ce que je fais l'utilisateur? J'interagis pas avec l'interface de l'utilisateur. D'accord? Donc, on a le mot back-end, c'est important de faire mot. Alors, les accolades, la partie c'est quoi? Je c'est un traitement back-end. Les méthodes qui m'exécutent, qui font les opérations, la classe programme. Une autre classe qui s'appelle Ado.NET. C'est la classe qui gère la communication entre le serveur d'application et le serveur base de données. Donc, les opérations qui sont des opérations back-end. OK? Alors, ni le back-end, c'est-à-dire ni le serveur base de données qui est il y a la réponse. Je récupère, je me déconnecte, je peux dire. J'affiche la valeur de retour dans le formulaire ou dans l'interface. Cette opération, je peux front-end, c'est-à-dire comment afficher une information à l'utilisateur. Ça fait quoi back-end ou front-end? Back-end, qui le besoin de l'utilisateur, on va sélectionner la ville. وانا خصني نمشي نجيب ليه لي كليون ديال هذيك لا فيل. دونك الباك اند شنو كيدير؟ كيهز من الانترفاس لونطري اللي هي لو نون دو لا فيل وخصو يمشي يتكونيكتا اكزيكوتي لا روكيت ويجيب لانفورماسيون. صافي فاش كيجيب لانفورماسيون كيسال. فرونت اند هي كيفاش ندير ديك لانفورماسيون نعاود نافيشيها في الانترفاس. دونك سي ان تريتمون فرونت اند. اسكو سي كلير؟ الوغ فاش كنجيو دابا لو مود هذا c'est le schéma du mode connecté. À chaque fois qu'on a dit une requête, la requête, soit ajout, soit modifier, soit supprimer, soit rechercher, mais les étapes les qu'on dit.
وشنو هما لي زوبجي اللي خدمنا بهم الى عقلتوا؟ خدمنا بلوبجي اس كيو ال كونيكسيون، خدمنا دونك نزور هاد لوغوج، دونك خدمنا بلوبجي اس كيو ال كونيكسيون. شنو خدمنا اخر؟ اس كيو ال كوموند، وإلا كانت لا كوموند شفنا اس كيو ال بارامتر، هذا او كا او لا كوموند درنا فيها دي بارامتر، ولا إلا كانت لا كوموند سي اون بروسيدور ستوكي. عقلتوا ياك؟ وشنو شفنا؟ إذا كانت عندي اون روكيت دو سيليكت كترجع ليا لو روتور فين data read. Très bien, SQL Data Reader. Donc, on met les objets avec lesquels nous avons travaillé, les objets ados avec lesquels nous avons travaillé, où je fais comment, à partir d'un data reader, SQL Data Reader, je remplis mon data grid view, et quand je l'interface, ou là, un objet, tout le data table, quand le data reader, quand je le data table, ou dix que ça, quand je data table l'interface. Alors, pour le mode déconnecté, qu'est-ce qui se passe? Pour le mode déconnecté, il y a une entité le dataset. En fait, c'est quoi l'idée? Déconnecter quoi? Je vais déconnecter l'application de la base de données. Et à chaque fois, mais pour chaque opération, la base de données. Je vais me déconnecter du serveur base de données. Comment? Grâce au dataset. Je vais vous expliquer. L'idée, je vais l'application ديالي ما بغيتش نبقى مكونيكتي مع السيرفر باز دوني. شنو كنديروا؟ بعد ما تكونيكتو مع السيرفر باز دوني كتكونيكتو مع الداتا سيت. وكاين الداتا سيت شنو هو؟ سي اون باز دو دوني virtuelle. يعني ماشي لا باز دو دوني اللي كاينه في SQL server, mais on va simuler une base de données avec un objet ado.net. D'accord? بحال واحد الباز دوني صغيره ديالنا غادي نصوبوها عندنا، وهاد لا باز دوني شنو خصني ندير ليها؟ خصني اول حاجه بعدا الا بغيت انا بعد ما نبقى نخدم بهاد السيرفر باز دوني اس كيو ال سيرفر نخدم بالداتا سيت ديالي. كاين الداتا سيت ديالي في الاول كيكون خاوي، دونك شنو اول حاجه خصني ندير لو داتا سيت؟ خصني نعمرو. دونك اول ايتاب هي هادي هي 1. دونك سي Donc, je prends. Donc, c'est 1. C'est quoi l'opération 1? 1, c'est remplir le data set. OK? Donc, elle dit, il y a la première étape. La première étape, il y a 1. OK? Un serveur. Donc, c'est numéro 1. Elle dit, il y a numéro 1. OK? Donc, une fois je remplis le dataset, je vais dire les opérations d'IELI. Vous savez, une fois le dataset d'IELI il est rempli, l'application que tu veux le dataset. Donc, j'ai la deuxième grande étape, c'est exécuter les requêtes. Exécuter les opérations sur le dataset. Mais quand on les opérations, alors on va dire remplissage, aucun remplissage. Voilà. Donc, exécuter les opérations sur le dataset. Il y a là, alors on dit son contour. Voilà. Donc, 2, la ligne, il y a 2. C'est exécuter les opérations sur le dataset. Je vois les opérations. Quand on exécuter les opérations, je vois les opérations. Les requêtes. Voilà. هنا ما غاديش تكون عندي requête. حيت ما كنهضرش مع la base de données باش نكتب une requête. C'est-à-dire si je veux ajouter, modifier, supprimer, rechercher. هادو هما les différentes opérations que généralement كنديرهم في l'application ديالي. Alors هاد les opérations هاد المرة ما غنبقاش من لابليكاسيون نديرهم على الباز دوني، لا غنولي نديرهم فين؟ غنولي نديرهم على لو داتا سيت. داكوغ؟ فاش كنسالي انا هاد لي زوبيراسيون ديالي
نورمالمون حنا الاصل راه بغينا الباز دوني ديالنا هي فين نسجلوا لي دوني دابا بحال هادي كتكون اون فاز انترميديير تيقول لك n'enregistre pas directement dans la base de données tu vas enregistrer dans le dataset mais à la fin qu'est-ce qu'il faut faire à votre avis à la fin qu'est-ce qu'il faut faire il faut mettre à jour عاوتاني la base de données c'est la troisième grande étape. La troisième étape, c'est mettre à jour la base de données. Moi, je fais soit les étapes مزيان ولا لا انا نعاود نشرح دابا حنا اش بغينا ندير وانا نقول لكم بحال شي واحد دابا حنا كنا كنكتبوا نيشان في لا باز دو دوني ياك كانت لابليكاسيون ديالنا كتكون على باز دو دوني ديك باينه داك هو لو مود كونيكتي دابا جا وقال لك ما غتبقاوش نخدموا نيشان في لا باز دو دوني غنوليو نخدموا في لو داتا سيت حيت شي واحد غادي يجي كيما قلت لكم غنديروا واحد فوتوكوبي خرجت هذاك ليكزومبل فوتوكوبي سا بوبري لا ميم شوز غادي نبداو نخدموا في واحد الورقه انترميديير الاداره عندهم لا باز دوني ديالهم انا كنجي كنخدم تنمشي كندير فوتوكوبي على ديك لاطاب اللي بغيت نخدم بها واخا ديك فوتوكوبي شنو هي غومبليغ لو داتا سيت فاش كدير فوتوكوبي يعني كتهز لي دوني من داك لوغوجيستر الحقيقي وكتحطو عندك في واحد الورقه ديالك انترميديير فهمتوا وي ديك هي faire photocopier هي c'est fait de remplir le dataset. Donc pour remplir le dataset, bien évidemment, il faut se connecter à la base de données. Je vais exécuter une requête pour récupérer les data hybrides. Donc les data غنحطهم في داك le dataset. ومن بعد je vais me déconnecter. هنا فين غنحسوا بلا déconnexion صافي. هاد remplir le dataset, je me connecte, je remplis et je me déconnecte. Ça veut dire photocopie ديالي ورقه ديالي عندي. Est-ce que j'ai besoin d'abord du serveur base de données? Non. Non, ça fait. يطفى يطيح وقع فيه شي مشكل ça me dérange pas je suis pas connecté la base le serveur base de données انا خدام الداتا سيت ديالي دابا فاش كنبغي يجي عندي شي je sais pas moi je suis en train d'inscrire de nouveaux étudiants donc les étudiants فاش كيجي عندي شي étudiant جديد وكنبغي ناجوتي فين كناجوتي جو باز دوني فين كناجوتي في الداتا سيت اوكي في ديك البغويون ديالي في ديك الورقه اللي درت لها فوتوكوبي كنبقى كنزيد واحد اخر كيجي كيقول لي بدل لي سميتي راك غلطه فيها كنمشي كنبدلها واحد سوبريمي كنجي جو لو سوبريم لا ريشيرش جو بو افيكتوي دي ريشيرش المهم جو في تو سور مون داتا سيت يعني هاد لو تريتمون هذا هاد لي اوبيراسيون ils sont exécutés sur le dataset ils sont exécutés d'une manière comment déconnecté d'où déconnecté du serveur base de données فهمتوا شنو معنيتها déconnecté يعني j'exécute les opérations sur le dataset d'une façon déconnectée du serveur base de données كيفاش كيتسمى لو مود déconnecté يعني هاد اجوتي موديفي سوبريمي ريشيرشي ما غنتكونيكتاش الباز دوني باش نديرهم انا غادي نخدم غير بلو داتا سيت داكشي علاش كيتسمى لو مود déconnecté ولكن هذاك الشيء اللي زدت انا في الداتا سيت في الاخر حيت حنا لانفورماسيون فينال فين خصها تبقى في لا باز دوني يعني خصني اون فان جورني فاش نسالي كيما درت فوتوكوبي في الاول اون فان جورني فاش سالي خدمتي نمشي نرجع للاداره هي الباز دوني ونمشي نقول لهم ها هما اللي زدت ها اللي مسحت ها موديفيكاسيون فهمتوا اش كنديروا وي هي هاد لا ميزاجور كنمشي كنرجع كنبقى داك لو ريجستر فينال داك البرويون اللي درت دوك لي موديفيكاسيون اللي طراو فيه je dois les mettre sur les bases de données يعني toutes les insertions اللي درت هنا خصني نزيدهم هنا les suppressions les modifications les recherches non c'est que هاد les trois حيت هما qui me modifient la base de données est-ce que c'est clair donc هاد la troisième étape qui est très importante c'est la mise à jour de la base de données et pour mettre à jour la base de données je suis en quel mode connecté ou la déconnecté Connecté, très bien. Donc, l'étape 1, pour remplir le dataset, je suis en quel mode? Connecté ou la déconnecté? Connecté. Connecté. Très bien. Et puis, je déconnecté. Je me connecte, je me déconnecte, ou je me reconnecte.
Donc, pour remplir le dataset, je suis en mode connecté parce que j'ouvre la connexion, j'exécute mes requêtes. Quand j'ouvre le dataset, je me déconnecte. فاش كندير هاد لي زوبيراسيون هادو هما لي زوبيراسيون هاد دو هي اللي كدير ليا دون فاصون déconnectée. Ajouter, modifier, supprimer, rechercher, là je suis déconnecté. Je le fais directement sur le dataset. Et à la fin, خصني ندير عاوتاني une mise à jour de la base de données. يعني كاع داكشي اللي وقع ليا في الداتاسيت هاد لي 3 opérations, je dois les répercuter sur les bases de données avec une mise à jour. وهاد la mise à jour كدير ليا d'une façon connectée عاوتاني. هنا c'est-à-dire je dois encore me connecter à la base de données pour pouvoir, c'est le serveur base de données. Pour pouvoir mettre à jour les datas qui ont été modifiées. Est-ce que c'est clair? Donc, il y a les 3 grandes étapes. Donc, comme ça, le schéma, مهم. خاصكم ولا بدأ تعقلوا عليه باش تعرفوا la différence entre quoi le mode connecté et le mode déconnecté. Alors, pour résumer, le mode, donc c'est 2. وهذيك c'est déconnecté du serveur. Oui, on va dire c'est 3. Ok. Donc, on a 3 étapes. 1, c'est ça, on va dire ça. Voilà. Donc, on a le schéma de l'expo. Donc, 1, 2 et 3. Donc, lorsque je veux développer une application en mode déconnecté, je dois remplir mon dataset. C'est le code pour remplir mon dataset. 2, ça fait que nous les formulaires les boutons ajouter, modifier, supprimer. Le bouton ajouter, je manipule directement le dataset. Modifier, qui fait. Et à la fin, avant de quitter l'application, je ne dois pas oublier de mettre à jour la base de données. Si je n'ai pas l'ajout, la modification, la suppression, si je n'ai pas la mise à jour, je vais la base de données, les données ne sont pas. Le dataset, c'est une base de données virtuelle temporaire. Les listes, si on veut. Fahmtou? D'accord. Alors, je vais vous dire. Alors, en mode déconnecté, l'application, qu'est-ce qu'elle fait? Elle charge le dataset à partir de la base de données 1. Cette étape permet d'obtenir une copie mémoire de tout ou partie de la base de données. يعني فاش كنهز انا لا باز دو دوني فاش جو رامبلي انا لا باز دو دوني عندي فيها 10 د لي طابل واش ضروري نهز هذوك 10 د لي طابل كلهم في الداتا سيت لا كنهز غير لا طابل اللي غادي نخدم بها اللي غادي نحتاج نستعملها في لابليكاسيون ديالي اسكو سي كلير هذه هي tout ou une partie de la base de données et pour faire ça ça nécessite une ouverture de connexion avant le chargement et une fermeture de connexion après. C'est-à-dire, je vais me connecter pour pouvoir remplir le dataset. Et on va la connexion, on va le dataset, on va la connexion. J'ai la requête qui est exécutée. C'est quel type de requête? Select. Qu'est-ce qu'on a data ou qu'on a pas? Mais je n'ai data, c'est une requête de sélection. Ça fait, c'est un select que je vais exécuter. Oui. 2, il y a 2, il y a donc 2, la deuxième étape, ça fait je manipule le dataset en lecture, écriture. Lecture, c'est-à-dire c'est tout ce qui est recherche. Écriture, c'est tout ce qui est ajout, modification, suppression. Donc je vais lire directement du dataset, ça veut dire que je suis déconnecté de la base de données. La deuxième étape, il est déconnecté, il y a tout. Les interfaces normalement, quand on fait ajouter, modifier, supprimer, rechercher, les interfaces sont codées d'une façon déconnectée de la base de données. Et à la fin,
La mise à jour de la base de données, cette étape permet de répercuter les modifications réalisées dans le dataset sur la base de données. يعني كاع داكشي اللي زدتو في الداتاسيت خصني نعاود نرجعو لا base de données. وهنا عاوتاني خصني ouverture de la connexion et la fermeture après, c'est-à-dire je suis en mode connecté في هاد la troisième étape. Donc voilà. Est-ce que هاد le schéma بعدا il est clair في عقلكم؟ Oui, madame. Oui, madame. ياك. Très bien. Alors, après, غادي نشوفوا c'est quoi le dataset. ملي كنقولوا un dataset virtuel, c'est une base de données virtuelle. وشنو قلب منها شنو كاين؟ En fait, un dataset, c'est une base de données virtuelle. حيت ملي كنقولوا base de données, شنو هي une base de données شنو فيها؟ Lorsqu'on a créé une base de données في SQL Server, شنو درنا في la base de données؟ يلا غنجبدوا base de données تشوفوها قدامكم. شنو فيها لا باز دوني؟ كنديرو كريت داتابيز ومورا كريت داتابيز شنو كنديرو؟ كنكريو لي طابل. فوالا تري بيان كنكريو لي طابل. يعني اون باز دو دوني شنو فيها؟ فيها دابا غنتخيلوا باللي اون باز دو دوني شوفوا ديك اخر وحده خدمنا بها هي بارك اوتو. هنا عندي باز دوني بارك اوتو غادي نوليو تولي عندنا داتا سيت بارك اوتو. شفتوا داتا سيت هاد لو داتا سيت هو ليكيفالون ديال لا باز دو دوني ديالنا. هاد لا باز دوني ديالنا شنو فيها؟ فيها لي طابل les data tables. عندي une collection de tables وسط le dataset. هاد la collection de tables هما les data tables اللي كنت خدمنا بهم. عقلتوا واش كنا كنديروا data table ديك تيغال نيو data table. Voilà, dataset فيها c'est l'équivalent des tables. Donc l'équivalent des tables ce sont des data tables. و data table شنو وسط منها؟ une table إلا حلينا une table اش كنلقى des colonnes. غادي تلقاو داتا كارن وداتا رو. داتا رو هما لي لين وداتا كارن هما لي ديفيرونت كولون ديال لو داتا تايب. داكوغ. وعندي واحد لا كوليكسيون ديال لي داتا ريلاسيون. شنو هما لي داتا ريلاسيون؟ هما لي كلي اترانجير. حيت جينيرالمون في اون باز دو دوني qu'est-ce qui fait شنو هو لافونتاج ديال لا باز دو دوني؟ هي دوك لي كونترانت دانتيغريتي كتحضر معايا لي كلي بريمير كندير لي كلي اترانجير بور نافيغي رابيدمون اونتر لي تابل باش نريكوبيري لانفورماسيون باش ندير لي جوينتور. دونك تو سا كاين في لو داتا سيت. Donc lorsque je crée un dataset, je crée des tables. La table, je spécifie les colonnes ou les rows. Ou les contraintes. Même les contraintes dataset, quand nous voulons la clé primaire, parce qu'on une table, on voulait la clé primaire d'ILA. Ou quand sont les data relations. Data relations qui me clés comme je vous les clés étrangères. C'est-à-dire, c'est quoi une clé étrangère en fait? Une clé étrangère, c'est le fait de relier deux tables. Quand on a la colonne, elle est en relation avec la colonne. Et je mets en relation quoi? Deux tables différentes. Il y a qu'un relie. On peut dire la table a la table. Il y a data relation. Donc vous voyez. Donc on va apprendre. Il y a la création du dataset ou le chargement du dataset. C'est l'étape 1. On en mode connecté. On va voir comment déclarer le dataset. كيفاش نعمر لي طابل كيفاش نسبيسيفي لا كلي بريمير وكيفاش ندير لي ريلاسيون انتر لي طابل ديالي. هذه اول حاجه بدا كنديروها. هذه كتسمى ليتاب 1 يعني بحال كنصوب اون باز دو دوني لوكال صافي ديك الساعه كنديكونيكتو ومن بعد نشوفوا كيفاش نتعلموا نديروا اجوتي موديفي سوبريمي. دابا نسولكم واحد السؤال شوفوا واش تعرفوا تجاوبوني. هاد الكود اللي غنتعلموا نشارجيو فيه لو داتا سيت ا بارتير د لا باز دوني فين غادي نكتبوه؟ الكود اللي غادي فين غنديكلاري لو داتا سيت والكود اللي غادي نكتب اللي كيمشي يهز ليا الداتا من الباز دوني وكيحطوا لي الداتا سيت فين غادي نكتبوه؟ نديرو بحال اللي كنا كنديرو في كونيكت نديرو في بروغرام. تري بيان برافو. يعني لو كود لا ميثود اللي غنسميوها ميثود شارجي داتا سيت غادي نديروها في لا كلاس بروغرام بور اون اورغانيزاسيون دو كود. وفاش نوصلوا لهاد مانيبيولي لو داتا سيت يعني لو كود ديال اجوتي موديفي سوبريمي سون دي بوطون. هاد لو كود فين غادي نديروه غادي يكون عندي فين في الفورم. في الفورم. تري بيان.
وعاود لا ميثود اللي غادي دير هي لا ميز ا جور د لا باز دو دوني غادي تكون فين حتى هي في لا كلاس بروغرام. Très bien. Donc, قلنا le dataset, c'est un ensemble de tables كما قلت لكم. la table فيها des colonnes ou des lignes. Donc, les objets .NET هما data table, data column, data row ou data relation comme c'est pour faire référence les clés étrangères. Alors, un data table شنو fait exactement? فيه columns collection يعني une collection ديال data column يعني les colonnes وعندي une collection les data row حيت بزاف ديال لي لين كيكون في لا طابل وعندي لي كونترانت اللي قلت لكم بحال شكون يعطيني ان اكزومبل دو كونترانت. لا كونترانت اللي ديما كنخدموا بها شنو هي؟ كلي بريمير. اكسلون سي لا كلي بريمير. كنوري لا كلي بريمير دو لا طابل. داكور. دابا فهمنا سي فو فولي فهمنا de quoi il est constitué un dataset. شنو كنلقى قلب منه شنو قلنا كنلقى قلب منه بزاف ديال لي داتا تيبل هادشي اللي كاين بزاف ديال داتا تيبل ولي داتا ريلاسيون انتر لي طابل. دابا لو داتا ادابتور دابا هذا غادي في الحقيقه غادي نجبد لو شنو كنت انا نبغي كونيكتي غنجبد لكم الاركيتكتور اللي كنا شفنا في الاول هادي فوالا. غنفكركم فاش شفنا الفورنيسور دوني لا دو دوت نت كنا قلنا سي لو فيت دو ريلي لابليكاسيون اون باز دوني وكنا خدمنا بهاد لي 3 زوبجي كونيكسيون كوموند و داتا ريدر ياك. بقى لينا شنو بقى لينا لو داتا ادابتور و لو داتا سيت. دونك لورسك جو سوي اون مود كونيكتي كنخدم بهاد لي 3 متفقين معايا؟ وي دابا لو مود ديكونيكتي كنخدم باش قلنا بلو داتا سيت ياك شرحنا دابا شنو هو لو داتا سيت وي ياك مزيان. وهنا شنو اللي ما هضرناش عليه باش نكملوا لو شيما ديال لا دو دوت نت. شنو اللي ما هضرناش عليه هو لو داتا ادابتور. الوغ هاد لو داتا ادابتور علاش كيصلاح à trouver la réponse هنايا. Alors le data adapter c'est le pont entre le dataset et la base de données. يعني في هاد l'étape ديال remplir enfin ما اسبان لكم هنا احسن هاد la connexion هاد l'objet connecté comment remplir le dataset et comment mettre à jour la base de données à partir du dataset يعني هاد l'étape 1 و l'étape 3 باش كنديروها بلو داتا ادابتور. يعني avec quel objet je vais remplir le dataset, je vais le remplir avec le data adapteur. Et avec quel objet je vais mettre à jour la base de données, c'est avec l'objet data adapteur. Donc le data adapteur, il est connecté à la base de données. داكشي علاش هنا كتلقاوه داخل وسط لي فورنيسور دو دوني. لاحظتوا لو داتا ادابتور فين محطوط مع هادو. وعقلتوا لي فورنيسور دوني شكون هضرنا على لي فورنيسور دوني قلنا ils dépendent du type de la base de données. يعني الا كانت عندي باز دوني اس كيو ال غادي نهز اس كيو ال كونيكسيون ولا كانت عندي باز دوني اوراكل غادي نهز اوراكل كونيكسيون ياك. سي لا ميم لوجيك. يعني حتى لو داتا ادابتور بيسك هو اللي غادي يعمر ليا الداتا سيت. يعني الداتا ادابتور شنو كيدير راه كيتكونيكتا مع الباز دوني. فهمتوا؟ وي شكون اللي كيعمر الداتا سيت هو الداتا ادابتور. متفقين؟ وقلنا puisque il va le remplir, il va être connecté. Puisqu'il va se connecter avec la base de données, c'est comme du même type de la base de données. داكشي علاش داخل وسط لي fournisseurs de données. Donc باش نعقلوا simplement pour récapituler ce que nous avons vu. Donc je n'ai des 3 étapes. 1, remplir le dataset, exécuter les opérations et mettre à jour la base de données. Alors, avec quels sont les objets qui vont me permettre de remplir le dataset? Et là, on le data adapteur. Ou comment on va mettre à jour encore le base de données? Le data adapteur. Donc, le data adapteur, il est là pour remplir le dataset et pour mettre à jour la base de données.
هذه خصها تكون هي هذه. دونك هنا لو داتا ادابتور هو اللي كيتكونيكت مع الباز دوني. شفتوا هنا لو شيما كيفاش مرسوم. لو داتا ادابتور il se connecte avec le serveur base de données pour faire deux choses. يعمر الداتا سيت وعاود يهز لي زانفورماسيون من الداتا سيت ويدير ليا لابريس ديال الباز دو دوني. دونك هادي سي 1 وهادي سي 3. مفهوم؟ Oui. باينه. وي. دونك Oui, oui. 1 و 3 شكون اللي كيجي اون انترميديير، شكون اللي يربط ليا الداتا سيت مع الباز دوني. بحال دابا هنا حنا رسمناها نيشان، شكون اللي كاين الوسط، شكون اللي كيدير لي هاد لي دوز اوبيراسيون. بحال هنا نقدروا نجيو نرسموه هنا. Data adapter. فوالا اكزاكتومون تري بيان. دونك هنا غادي نقول بلي هنا il intervient le data adapter. Le data adapter il est là en fait parce que c'est lui qui va effectivement voilà. Le data adapter c'est lui qui va permettre de faire les deux opérations. Donc c'est lui qui va se connecter parce que c'est un objet du mode connecté. C'est un objet qui est connecté. Donc c'est lui qui va se connecter au serveur base de données باش يعمر لي dataset. وعاوتاني c'est lui qui va se reconnecter avec le base de données pour la mettre à jour. من بعد غادي نشوفوا الكود. المهم بعدا خصني نفهم له الشيما باش نعرف راسي شنو خصني ندير. C'est important. C'est important de comprendre هاد l'architecture و هاد le mécanisme. Donc voilà. Donc هادي واحد الحاجه حتى هي مهمه غنكمل بها la partie théorique. On va ندوزو لا براتيك. الوغ هنا شوفوا معايا هاد الداتا سور شنو هي لا باز دو دوني ديالي ياك. وهذا هو الداتا سيت ديالنا. فاحنا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نشدو واحد لا طابل من لا باز دو دوني ونحطوه عندنا في واحد الداتا تيبل في الداتا سيت. اوكي. وعاوتاني اون دوزيام طابل حتى هي غادي نهزها من الباز دوني وغادي نحطها في لو داتا سيت. متفقين؟ هنا اللي بغيتكم تردوا ليه البال هي غادي خصني اوتون دو داتا ادابتور كو دو طابل. بحال دابا في هاد ليكزامبل هذا بارك اوتو عندي لا طابل مارك تيب فواتور و فواتور. انا بغيت نخدم بلا طابل فواتور و مارك بجوج. يعني الداتا سيت ديالي بغيت نعمرو بلا طابل فواتور بغيت نعمرو بلا طابل مارك. اوكي. غادي نحتاج دو داتا ادابتور. هي نقدر نخدم بواحد جو بو اوبتيميزي لو كود ولكن حنا غادي نخدمو سامبلومون باش ما ندوخوش. غادي نديكلاريو ان داتا ادابتور بور شاك طابل. غادي نديرو واحد لو داتا ادابتور بور لا طابل فواتور وغنديرو واحد داتا ادابتور بور لا طابل مارك. صافي. وغادي يبقى لنا داتا ادابتور هو اللي عمر ليا لا طابل فواتور من الباز دوني وهو اللي غيتكلف ليا بلا بديت. وهذا اللي غيكون سميتو داتا ادابتور مارك هو اللي غادي يعمر ليا هاد الداتا تايبل اللي غنسميوها مارك وهو اللي غيتكلف ليا بلا بديت. مي كنديرو ان داتا ادابتور باغ طابل ما كندوخوش ما بين الفيل ولا بديت. الا خلينا واحد في هذاك لو روتور كندوخو شويه. دونك احسن طريقه هي ندير ان داتا ادابتور بور شاك طابل. اوكي. Donc, je vais vous laisser d'abord prendre note de ce qu'on a fait. Ok. On continue par la suite. On va voir techniquement comment